ГӀурусаз Буртунаялда кверщел гьаби. Огь, дир рекӀел пашманлъи, паналъарал росабахъ, рагъул цӀаялъги чӀурхӀун, чӀваднал лъугьун хутӀарал. Сугъралъа МухӀаммад-ХӀажияв. Кавказалда ругелщинал аскаралги данде гьарун, имаматалда тӀаде кӀанцӀизе хӀадурлъулев вукӀана Барятинский. 1857-абилеб соналъул 23-абилеб июналда Жансазул ккал абураб бакӀалда ккарал рагъазда цӀакъго гӀемерал пачаясул аскараз муридзаби нахъе къазаруна. ТӀехнуцалалъул наиб Болъихъа ИсмагӀилги ва 400-ялдасан цӀикӀкӀун муридги шагьидлъана гьенир. Гьеб рагъда захӀматго лъукъана НахбакӀалъул наиб Дилималдасан ХӀажибегил Гебек. Шамилица гьесул бакӀалда ЧӀикӀаса Жамилил МуртазагӀали тана. Буртунай цӀунизе бащдаб аскарги тун, имам Веденове тӀадвуссана. Гьес амру гьабуна НахбакӀалъул гӀадамал Гумбеталдеги ГӀандиреги гочине гьареян. Имам цевеса индал, гьез росабалъа нахъе гочине инкар гьабуна. Салатавиялдасан гӀурус аскарал нахъе рачинелъун Мехтулиялде чабхъенал гьаруна Генуса Ибрагьимицаги СалтӀаса ГӀумар-дибирасги. Гьелдаго цадахъ Даниял-султӀаница чабхъен гьабуна Щиназалъул къварилъухъеги. ГӀурусаз басрияб Буртунаялде гьужум гьабизехъин букӀин лъайдал, имамас аскарги бачун, гьениве Гъази-МухӀаммад витӀана. Жасусаз гьеб хабар хехго пачаясул чукъбузухъе щвезабуна. БакӀалъулазул мугӀруздасан Гъази-МухӀаммадил муридзаби рахьилелде гиназ Орбелианица Буртунай хъалаялда жаниб аскар данде гьабун букӀана. Генералас Буртунаялда Дагъистаналъул полкалъул рещтӀен гьабуна. 3000-гогӀан чиги 10 гӀарадаги букӀана гьесда цадахъ. Алмахъалъул борхалъиялдаса Гъази-МухӀаммадица гьезде гӀарада бана. ТӀоцебесеб ноябралъ гиназас наибасул аскаралда данде гьужум гьабуна, амма муридзабаз гьел нахъе кьабуна. Гьелдаса хадур Орбелианица рагъ гьабун рахъана Дылым, Гуни, Миякьу ва ЦӀобокь росаби. Гьел росаби рухӀаниги, тушманасда Салатавиялъул ракьалда тӀад тӀубанго кверщел гьабизе кӀвечӀо. Шамил нахъе индал, гӀурус аскар басрияб Буртунаялде тӀаде кӀанцӀана. Муридзаби росуги тун нахъе къана. Орбелианил боялъ чанго наибасул аскарал щущахъ риххизаруна. Гьеб рагъда 300 мурид шагьидлъана. Гьезда гьоркьор рукӀана тӀиндал багвалазул наиб Хелекьуриса Шамхал ва гьидерил наиб ГьитӀинав. Буртунаялда гӀурусал щулалъаралдаса хадуб гьез муридзабазе кӀудияб камиял ккезаруна. Гьелдаса хадуб кинабго хъизангун цадахъ гӀурусазул рахъалде ана НахбакӀалъул наиб Жамалил МуртазагӀали. Гехи вилаяталъул гӀадамал пачаясул рахъалде гьетӀана. Гьезул наиб живго имамасухъе Даргъове вачӀана. Щубуталъул гӀадамал наиб БатӀакӀогун цадахъ гӀурусазул рахъалде ана. ГӀурусаз чачаназул авлахъал рухӀана ва имаматалда ракъи тӀибитӀана. Гъазаваталде унев чиясе я цадахъ босизе, я рокъоб хъизан-лъималазе кваназе щибго букӀинчӀо. Генерал Евдокимовас Аргъуналъул гъварилъиялда тӀад кверщел гьабидал, лъарагӀлъиялда ругел чачаназул цо-цо вилаятаз пачаясе мутӀигӀлъи лъазабуна. Июль-август моцӀазда генерал Врангелица бакълъулазул росабазде гьужумги гьабун, 20 росу хъамал гьабуна ва гьениб букӀанщинаб жо гӀадамазухъа бахъана. Гьелдаго цадахъ тушманасул аскаралъ муридзабахъ букӀараб лъабго хъалаялдаги кверщел гьабуна. Къокъаб заманаялда жаниб НахбакӀалъул росаби мутӀигӀ гьаризе кӀведал, сардарас тӀолабго къуват чачаназул лъарагӀлъиялда ругел ракьал рахъиялде рехана. Гьелдаса нахъе Салатавиялдасаги Чачаналъги бачӀунеб кванил сурсаталдаса муридзаби махӀрумлъана. Гиничукьа ХӀайдарбегица хъвалеб буго: хурзалги хариб бакӀалги гӀурусазухъе щвеялъ, рохьал къотӀиялъ ва росабалъ урду чӀван аскарал чӀеялъ Мичикалъул чачанал кӀудияб къварилъиялде ккана. Кидаго рагъулел ругел гьел хъизан-лъимал хьихьизеги бетӀербахъи гьабизеги регӀун рукӀинчӀо, гьеб мехалда гьезда гъазават рихана, – ян. Ракъиялъ хӀал гьабурал, тӀад ретӀине ретӀел-хьит гьечӀого, жанире рукӀине рукъзал гьечӀого хутӀарал гӀадамал дагь-дагьккун пачаясул аскаразе мутӀигӀлъулел рукӀана. Шамилица цо рузман къоялъ Ведено мажгиталда мугьажирзабазе гьадинаб насихӀат гьабуна: «Я, гӀадамал, дида гӀемер рагӀулеб буго нужеца цоцаздехун жахӀда гьабулеб бугилан. Имамас гьасие ярагъ кьуна, досие чу кьуна, имамасе гьав дидасаги цӀикӀкӀун вокьулев вуго, – ян абун. Нужеда лъан букӀа, жахӀда ТӀадегӀанав Аллагьас какараб пиша букӀин. Гьединал гӀадамазда дун кидаго разилъуларо ва гьадинаб рикьи гьабулел чагӀи дица аскаралдаса нахъе къотӀула. Нужеда лъала нилъер Ведено росу баракат бугеб бакӀ букӀин. Нилъее къваригӀанщинаб Дагъистаналъул ва чачаназул росабалъа гьанибе бачӀунеб буго. ГӀалимзабиги, наибзабиги, цогидал хӀакимзабиги нилъехъе щвезе рачӀунел руго. Аллагьас нилъ бокьухъе тунги руго. Лъиеха бокьилеб, балагь бачӀун яги капурзабазул кверщаликье ккун, гьаб баракат тӀаса ине? Аллагьас нилъее кьунщинаб нигӀматалъул щай нужеца пикру гьабулареб? Киналго гӀадамаз нилъ бищун талихӀаллъун рикӀкӀунел руго. Нужин абуни, жахӀда хӀусудги гьабун, цоцазда бугьтанал лъолел руго. Валлагьи, бусурбабазул пиша гуро. Аллагьасул ццин бахъин тӀаде щвелалде нужеца мунагьаздаса тавбу гьабе. Гьаб насихӀатги къабул гьабуни, гӀалимзабаз бицунелда гӀамалги гьабуни, нуж Аллагьасде гӀагарлъизе руго. Аллагь нужедаса разилъизеги вуго. Гурони, нужеда Аллагьасул ццин бахъине буго. Аллагь цӀунаги гьелдаса. Цинги нилъее тавбуялъ кумек гьабизе гьечӀо.